Góða kvöldi, kæra áhangar. Í dag er 2. desember og ég á afmæli. Nú komaði öðrum þætti af 24 í jóladaga til að myndbandabúa. Nú skulum við opna annan gluggan. Og það er hafragrautur. Hvernig ætli það tengist þætti kvöldsins? Komið á marmaran. Ha? It's the end of the world as we know it. It's the end of the world.